gratis, amigos. Vamos, que estos puerquitos sean los number one. Vamos, ahí viene. Ahí viene, amigos. Doble la pantalla. Está grandísima la pantalla. Sí, pues esta máquina está bien grande también. Se revientan los otros. El mini. ¿El otro? ¿El otro reventó? El mini de $80. ¿Lluvia de monedas? Claro que no. Claro que no, que es lluvia de monedas. Tempranito, amigos. Tempranito la primera lluvia de monedas. Súbenos, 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 puerquito. Súbenos. Ok, $100. Otra vez, Alos, y otra vez. Dos más. Tenemos de muchos puerquitos rojos. Nada, la última, amigos, la última. Ninguna. Ok, $100 tempranito. Está bien.